Puilano khapang takhuk tai bukhuk song, puilano chini Kok TV ni koktwma o jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng o koktwma rokno nailaiano. Koktwma rok wngkha Khowai Agartala Road eba Subul Singh Kaming hinwi hinjago. O Subul Singh Kamingo sidi buphang tamphaijakha. Sidi buphang tamphaikha Khowai Police Prosason eba Forest Department eba tai TSR Juan eba BSF Juan borok miliwi no thangwi aro tamphaikha sidi buphang. Phiyaba sidi buphang kwbangma jaga tamjagwi tongo. Phiyaba tei kaisa nuknai sinani tabuk khugo kengjak. Koktwma rok wngkhai sidi no siming tamphai tongo, pahar bising bisingo thangwi, kuna kuni thangwi tamphai tongo hwnwi koktwma. Phiyaba tamoni bagwi drugs no hwnkhe town sohoro dogan pat rogo thangwi je drugs rokno rutugwi romya dogan rogo, abo tabuk nuknai sinani khugo kengjak. Tamoni bagwi romya drugs no, sidi buphang no hwnkhe bisingo huijak, kunao dajak no phano bahai khe tanwi man, bahai khe sai tanwi man hinwi tabuk koktwma o. Haini bagwino koktwma rok satai satai kwlaio. Sidi buphang no tamphaimani kwbangma thaino tamphaijagwi tongo. Naidi petrol riwi borok sogwi tongo. Phiyaba tabuk lukurok uanalaijak. Joto thaiono sidi buphang mo hai khe tamphaijagwi tongmani no twiwi tamgwi drugs no hwnkhe romya hinwi tabuk lukurok uanalaijak. Puilani siming paithak jora norok nai tongdi o mangpili no. Khowaini siming chini koktwma thumwi rohornai Juton Das, Bureau Report, chini Kok TV. তেল কই দীপক বাবু? ওই বিশুদ্ধ তেল আনো। দুইটা আলাদা স্টেট করেন, আগুন দুই ভাগে ধরান, একখানো এত বড়। কেমনে? গাছে লাগছে। আরে, দেখো, দেখো, কেয়ারফুল। Already burning শুরু করে ফেলেছে। কি প্রবলেমটা হইলো না, আমার তো এদিকে জানা আছে তো, এইরকম দুইটা ভাগে আগুন ধরান। আমাদের কাছে অনেকদিন ধরেই খবর ছিল, যারা খোয়াই আগরতলা রোড ভায়া সুবল সিং রাস্তায় চলাফেরা করেন, প্লাস গাড়ির দিয়েও যাতায়াত করেন, ওনাদের নাকে গাঁজার ব্যাড স্মেল আসছিল। ওনারা আমাদের কাছে কমপ্লেন করছিলেন। সেই কমপ্লেনের ভিত্তিতে আমরা ভেরিফিকেশন করি। এলাকাতে ভেরিফিকেশন করার পর আমরা গাঁজা গাছের ট্রেস পাই এবং আজকে আমরা চারটা department, Tripura excise, state excise, Tripura forest department, Tripura police department এবং বিএসএফ এর যৌথ উদ্যোগে আমরা আজকে এই ডিস্ট্রাকশন প্রোগ্রামটা সেট করি। আজকে সকাল থেকে এখনো অবধি আমরা প্রায় 4-5 হাজার গাঁজা গাছ কেটে নিয়েছি অলরেডি। দিনের আরো অনেকটা অংশ বাকি আছে। আমরা আরো প্ল্যান্টেশন ডিস্ট্রাকশন করার জন্য আরো ভেতরের দিকে মুভ করছি। দেখি কি করা যায়। আচ্ছা ম্যাডাম, আজকে কত পরিমাণ গাঁজা গাছ এখানে ধ্বংস করা হয়েছে? আজকে প্রায় আমরা এখনো অবধি 4-5 হাজার গাছ কেটে নিয়েছি। অ্যাকুরেটলি তো গুনিনি, মোটামুটি এরকম কোয়ান্টিটিরই হবে, যে 5000-এর মতো ম্যাম, হবে। এগুলির বাজার মূল্য কিরকম হতে পারে? দেখুন, গাঁজার কোনো legitimate market value তো নেই, বাজার গভর্নমেন্টের কোনো ফিক্স রেট নেই। তো কখনো শোনা যায় যে 5000 টাকা কিলো, কখনো শোনা যায় যে 2000 টাকা কিলো চলছে। তো মার্কেট যেভাবে নেবে সেই অনুযায়ী হবে। আমরা গাঁজার এক একটা গাছে প্ল্যান্টেশনে আমরা অন্তত 1 কেজি, 2 কেজি ধরলে ক্যালকুলেট করে নেবেন কিরকম হয়েছে। আচ্ছা ম্যাডাম, আপনার নাম? আমার নাম রুমা পাল। ডেজিগনেশন? আমি একজন probationary TCS officer.